Համերգի այս բաժնի մէջ պիտի երգենք միայն Խաչատուր Աւետիսեանի երգերը։ Այս տարի իրեն 100-ամեակն է, ծնած է 18 ապրիլ 1926-ին, այսինքն ընդամէնը 10 օր առաջ էր անոր 100-ամեակ տարեդարձը։ 30 տարի առաջ, 1999-ին փետրուարին, Սայաթ Նովա երգչախումբը կազմակերպեց համերգ մը վարպետին 70-ամեակի առիթով։ Ինք ալ պիտի մասնակցէր համերգին, սակայն առողջական խնդիրներու պատճառով չկրցաւ ներկայ ըլլալ։ Փոխարէն եկաւ իր որդին, նուագախումբի ղեկավար Միքայէլ Աւետիսեանը։ Նաեւ ներկայ էր նշանաւոր երգիչ Օհաննէս Պատալեանը, որ թէ երգեց քանի մը երգեր երգչախումբին համերգին ընթացքին, թէ յաջորդ օրերուն տուաւ համերգ մը նուիրուած Խաչատուր Աւետիսեանի ստեղծագործութիւններուն։ Ես ալ Սայաթ Նովա երգչախումբին անդամ էի, այդ համերգին երգեցի մեներգ մը եւ ունեցայ պատիւը երգելու մէկ երգ Օհաննէս Պատալեանի հետ միասին։ Խաչատուր Աւետիսեանը աս համերգէն մօտ 4 ամիս ետք, 27 յունիս 1999-ին վախճանեցաւ։ Իսկ Օհաննէս Պատալեանը մահացաւ 19 օգոստոս 2001-ին։ Թող անոնք լոյսերու մէջ հանգչին։ Հիմա անոնց յիշատակին պիտի երգենք։ Bu kısımda Haçadur Avedisyan şarkıları söyleyeceğiz. Kendisinin bu yıl 100. doğum yılı, onun anısına saygıyla.